Mwanchu muligeria ni gotogo chakira ase enseme ose county ya Kisii keroli atigeri tukeri mulioka elio esabari ya Nyagusira omusike Simeon Nyachae koenigwa meroberio nigegendrete kigima ase geti kya Gusii Stadium abo asabageni barache babe namasabo abene ayarara wono muraibwense President Uhuru Kenyatta litukolia Jumatatu. Abanajeshi naboigo abarai kurua ase serikali nene ne serikali county ya Kisii ngati ya bale bagenda kuligereria emiroberi iyo litukulia rero gikarongia korwa gati ya barai kurua State House naboigo omo county commissioner Kisii omo county secretary bwe county ya Kisii Patrick Lumumba amona barai bande gati abo mujumbe bworogongo omusike Richard Tongi iliogo kwanira emiroberi iyo asensemo yaye omusike Tongi ni gaganiti abantu koenekia amasikani igoro mono ase ensengima ekiagaranige kaligereretie kurwa ase TV naboigo balie baraikirana muliketo Brian Sagini Isena namange Kerobono ebiro byoko barabitigarete bosubwe nyangi yo komani yo kabero mwaziri wekibesa mukareri bwe serikali naboigo mwana siasa umutiungege masoro kongorwa Gusii umusike Simeon Nyachae nigo bono emeroberi yo komani agendrete kwene kigwasenga ya gotoka nyosia naboigo asegeti kya Gusii Stadium ikegendrete ko chenwa kegima emambi ya rero nigo kirori korwa se nyumba yobora igose State House Nairobi baikirana asege karokiarigani gwa segeti kya Gusii Stadium nagati ya baraibande baikirana sayo na mono mubunge onyali bachacho muske Richard Tongi gati ya banda bange batumwa no mugavana bwe county ya Kisii muske James Ongwae twabwato mukutano bwo nchire mipango yo mwaka Nyachae twagambire bya under the leadership ya governor na state house or representatives ne county commissioner twagambire twapora linga kenyangi yo mwaka yo jakobengia na waya ingo kwa nweito ngeme ya iga yonsiebe yinyenjire to ketora kunenya ntura ga keiga na ntumana go jaga iga town lakini those are logistics they are looking at is it possible onye tell possible then our people will be able to explain and n'abantu abayana ba ku understand egeka ekekyo nigo omonchoreria nabo igo mwana siasa Steve Arika uyoboigo oromo nogeribe amate ya Nyachae ayenekire buna nigo emeroberi yo komwene Nyagusira gendrete bwikiranu na niga mwakiro murayibwense ya Kenya muske Uhuru Muigai Kenyatta ngambye mono asoko bwate se family yo ose amate yugo ikirania emeroberi yo komwene Nyagusira na asoko mwa enyangi robire ne serikali gose estate funeral nonya nabo nigo omorarie kaka William Satandi oyonyorteri bagari ogokorengwa na yabene na Nyagusira ko nyatarasiri buguma bwae atumire ngora ya gucyase amate yo mwaka Nyachae nabo igo niga mutogiro mwaka Nyachae asoko bwatania Bagusii bonsi umutomo nene ubure busi nekero umutomo nene ko bunwa ne kinsagarangiro cyako umutomo nene ko nene kigo kyarengo abakeko none nyoni yabwategese ategotoka ngati ebintu bino byabasansora ebintu bino unakoleta abajumbe Bagusii pamoja na ebintu bino bono koliyo bu president mu businaro na koliyo president. You see, those are some of the few things okorigere rwada none biashara kwa mfano era tokapereka none abantu bali asegete bose yakonyete bose bali getange nabagaka batware kwa na bekitire cyakubeka you see no nande twanchera ne twensi no n'abanyasiasa ba minto o majobo o mama ngana ali ama atari koreka namaya the unhygiene behavior ya politicians to kora to sometimes they come allowed as a nyange yo mogaka on Monday na they come allowed not just as nyange yo mogaka but many years to come mipango mbiere abantu baito na bareka ni mwezi kwa nyapa y'abanyali bari ne stadium mwe amanyere nyali bariere ndwabarega ni mwensipi mocheri tukerio so that yenyangi yo mwaka momoko basama skani stadium nene na bego to imo kitwensi terese sinjera chingi kabisa kotota isane tent na bawi kanali na mangana COVID will manage it because COVID is real na still ngoitere but we have a way and a system era manage mochandonga bunoyo kurwaiga ase egeti kya Gusii Stadium egotoka ase bunge Nyaribari Chache county ya Kisii Retarian Brian Sagini Isena.